Ma mi la ji̱n ŋäc thok Nuɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ. Te ji̱n i̱ ruac kɛ degen cɔk diɔ̱k. Ɛ ti thoŋ dɔ̱ŋ mat thi̱n. Ma degen an jɛ kuec kɛ lɔŋ ma ŋän guɛy ni thaat mɛ dhal dee thaat dee naŋ. Degen an jɛ kuec kɛ lɔŋ. Wee thoŋ Nuɔ̱ɔ̱r an naŋ gua̱n jɛ. Wa gaa kɔla ka̱m dee rian nɔ. Nɛ rian nɛ thaa. Jiɛ thoŋ Nuɔ̱ɔ̱r dhatu. Alo, ay, alo. Arɛ lɛr a gar mɛ thok. Jɛ thok dɛ pɛny. Nyamɛ mi wi̱i̱ ci na nɛr ŋun a riɛk ɔ. Kam cɔal in a rir mi ci lulɛ. Ka yɛn ka ci yɛn puɔ̱c gaar ɛn ta̱y lɔ bi̱i̱r nyamɛ ti pa̱ny ca dee dual kɛ ciöt däm. Yɛn yar dual nyier kɔn a lath kɛ ya̱a̱ ti kɔn. Yɛn bɛ dee kɔn gaar ti nɛn ɛn jɛ lɛn gaar. Kɛ lër kɛnɛ nyuɔn diaal ɛ kɛ ca ca kɛ ri nɛni Kuɔth kɛ ɣöö jɛ kɛ ri nɛni. Nyama yi lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ bi̱i̱n luth ti la̱th ti go̱o̱r dee lɛ thur dee lɛ wä nyuɔ̱th nyimaar ma. Ma la la̱th bi̱i̱n ti jiɛk nyama ma dee rɔ lo̱k. Ŋän gar mama bi ŋä kulɛ thur ɛ kuey ji̱. Bi ŋä kulɛ thur ɛ di. Cu diɛɛr nyama ŋän ci lɔcdä tɛth kɛ la̱th ci la̱th bi̱i̱n ti ku nɛn kɛ duŋ ti di tik ran dee yɛ gɛr kɛ. Ma lut rɔɔdɛ nyama ciɛ jak kɛ wä dɔ̱ŋ bä wä baŋ ka̱n thur kɛ dɔ̱ŋ dee nyimaar kɛ lɛ wä nɛn dee lɔcdä lɛ wä tɛth kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci la̱th kɛ bi̱i̱n. Kɛ dee tëëdɛ gɛɛr kɛn ba ŋäthä thilɛ mɛ jiɛn bä wä. Ɔn kɛn ni cɛkdu lɔcdu jɛn go̱o̱rɛ ni lɔcdu kɛ. Ɛn ci lɔcdä tɛth kɔn ni min guɔ̱ɔ̱rɛ ji̱ wanɛ mi. Wä tɛth ruac mɛ gɔaa mɛ liŋ kɛ kui̱du kɛn dämaarɛ ti. So ciaŋ mɛ gɔaa lɔŋ käm ni ni thi̱n nyam ɛn ci lɔcdä tɛth lɔŋ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ lɛ bi̱i̱ŋ kɛ ko̱r rɛy ni̱n ti̱ti̱ da̱ŋ ni ji̱n dɔ̱ŋ lath kɛ bi̱i̱ŋ ce̱tkɛ ta̱a̱ ti. Ɛn ci lɔcdä tɛth lɔŋ käm ni thi̱n bi Kuoth Nhial tekɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ jɛn ta̱a̱ kɛ go̱o̱r Kuoth. Shukran. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä. Ɛ ka gar mi ja ben wal. Ka gar ma lim ni ji ma mi ci de ma. Ma lim ma duɔr ma gar ɛla. Ma gar ni jɔ ka gar ya wum ne ti gar. Ini go̱o̱ri dek ɔn kɛm ni cɛkdu lɔcdu jɛn go̱o̱rɛ ni lɔcdu kɛ raar. Bi rɔɔdu kɛ jɛ bi tɛk min jɛ kɛ Kuoth. Ini go̱o̱ri dek ɔn kɛm ni cɛkdu lɔcdu jɛn go̱o̱rɛ ni lɔcdu. Kä ci lɔ kuɔrɛ weni. Ai, wa kä party. Party? Wa lɛ kä party. A wa lɛ. Mi dɛm. Dɛm? Yes. Anyway, tɛm mi go̱o̱r dɔ̱ŋ dee bi lɛ. Okay. Dɔ̱ŋ a rɛn welcome. Ber lat bɛ. Ji̱ mɛri ka̱m sur ma wal ji̱ mɛri gui̱i̱r. Hal mɔ bɛni kä. Ciɛ guiɛ halu. Wa, kä jɛ ŋiɛ ta̱a̱ irɔ ku ruɛn rɛy cual. Dee kän ciɛ an. Ɔ gua, sur nyamɛn, jɛ ki jɛ pan. Ala wä mɛ jek yɛ mɛ jiɛn ɛ wa kä mäthnikä. Wä jɛ nyamɛ ci rit a kɛ nhiam mäthnikä. A kɛ lɛ cua cuɔ̱ɔ̱n kɛn dee kɛn dɛm. Jiök yɛ dɔ̱ŋ dee rɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, but cua tha̱a̱ŋkiɛn wä jek luek rɔ̱kiɛn. Ɣän cuɛ lɔcdi cu bɛɛr bä. Ala wä ruac yɛ lat kɛ kɛn ɣöö cɛ dress na gɔaa lɔŋ kiɛ cɛ bi̱i̱n ti gɔw ti bi̱i̱n luth cɛ kɛ kui̱. Ala wä cɛ ruacdiɛn cɛ dee liŋ. Ca cu car bä ku dee bɛ nyuɔth ji̱ ku la luɔth kɛ raan a kɛ läth bieyni dee. Yani cɛ cop lɔcdä bä nyama in wu dee raan gul cany bä kɛ läth bieyni kɛ. Ala guic mi ka̱n ri kɛ cual ti kɔn dee can cäŋ la lath ni buth lon kä tir tɛ ram dee can. Ji̱n ɛ nyama. Ruac kual lat ji̱n tämɛ ruac mi lat naalɛ. Kɛ gɔy na loŋ guɛy kɛ mi ci raan bi̱i̱n kɛ lat. But ŋu mi lat Bible ni bakä ji̱ bakä wä dɔŋ ben bɛ tiɛŋ in ca lat a Bible. Ŋu la ruac kual. Mi ci wä wi̱i̱ kä nyɔk län ŋuni. Ciök 22. Kuɛ naŋ kä verse 5. Lat jɛ nɛ. A thil ciek mi läth bi wutdä. Ka thil wut mi läth bi ciek. Kä ram mi wä tɔ̱tɔ̱ wä lat. Cɛ jiääk kä Kuoth Nhial Kuothdun. Nɔmɔ te ci kuɛn ni yɛ kan mɛr kuɛn. Lɔ kɔ dak kä thilɛ kä Bible a dhatu. Ɔ, ci jɛ nɛmɛ kä ruaadɛ bä. At ni Timothy. Timothy 2 dɛ. Ɛ kä cɛ ku gɔaa kun ɔ ŋɛn mare kublɛ. Timothy nhiam ya. Ji̱ Timothy nhiam. Yɛ naŋ kä bä ciök 2. Buk nhiam nan ɛ nyɔk län ŋuɔ̱n. Nyɔk län ŋuɔ̱n. Nyɔk län ŋuɔ̱n ciök 22. Yɛ naŋ kä bä 5. Ciɛ jɛn Timothy nhiam. Nɛn jɛn ɛn jɛn. Okay, canɛ puk kɛn kɛn. Kä dee män rɔ moc kɛ bieyni ti gɔw ti nyin luthä. A cäŋ kuay päl nɔmɔ. Nɛmɛ tɛ Bible. Gama kan tɛ mi la ni kɔ kam la lɔcda dee nɛ kul liŋ mɛ. Ɔn nyamarä ɛ jɛn ci nɛn kä ci liŋ. Nɔ luɔth kɛ ji̱ kɛ ɣöö ci bi̱i̱n ti ɣöö ci kɛ lath. Tɛth lɔc Kuɔth mi nhiam. Ce̱tkɛ nyam mi pa̱ny mi pay guic. Tɛth lɔc Kuɔth. Kä jɛn bä jɔɔc nyam a ɛn ɣöö mi cany kɛ ji̱ kɛ lath bi̱i̱ni tin ci lath. Kiɛ dɛp kɛ ji̱. Ni lɔc Kuɔth bä cɛ dee jakä tɛth. Ce̱tkɛ jɛn läth Bathiloni ti̱ti̱. Ce̱tkɛ mi ciɛ liŋ rɛy Baibol cɛ da̱k gɔaa nyama. Gat ma. Ruac mɛ ciɛ ruac mi dee lɛ thot jɔk gat ma. Ciɛ ɣän wal Bathiloni ci nɛ da̱k piny. Cɛn kɛ bi nyɔk läthni. Kɔc lɛ kui̱ dueer te ɣän kɛ ya̱t ti ciɛ ciɛ rɛy. Ɣän gɔw kɛ. Cikɛ dee ma gɔaa. Kä te ci na waŋ lɔŋ diɛ bi kok bi ni wal. Nɛmɛ jɛn kueth luɔk in di̱t kɛ ɣöö ci buay ben kä ciöt.